Se lia tadi beta sini. Sini, betul. Siap, eh. Belajar jadi orang ini. Bagus sih. Ya, ambil sudah. Saya pakai yang ini, enak. Gimana? Iya. 781, keren. Yang seri RS itu, siapa nih? Yang dia yang warna hitam. Habis ini kah? Ada habis kah? Ya. Aduh, kuning hancur sudah. Ya Allah. Ustaz. Nan. Apa nama, Nan? Seng ini. Iksan itu bagitu sih, talalu apa, frustasi.